Ndanthu akumudzi kweni amene no amatuluka ukavota. I can tell you most of the people amene amapanga kuti inoje, they don't value the power of the vote behind the vote. Koma kumudzi kuja amapanga value amadziona kuti feu kuti tisinthe zinthu mawathamveke ndi vote. Ndi anthu amene aja ndamene amakhala ma structure. Ndithu. Mwina anthu kumaona manifesto anu mwina pali zambiri pene paja. Kwambiri. Mukuona ngati amalaya kupasa nthawi yotalika bwanji kuti aone kusintha. Kusintha kuoneka. Tingoyamba nkhani ya school fees zaulere. Imene sinkhani yoti tichilota kutayisanaso nthawi yayi. Manifestation mpompo imenechi. Tikatenga zakuti forex yambe kupezeka. Imeneso ndi nkhani yakuti no within timati 6 months recovery plan imene a professor so akhala akuifotokoza. Tikhale kuti forex ija ilipo. Njala chimanga chaka chino anthu asafini njala. Zinthu zoyambira zimenezo forex ipezeke, njala ite alipasapezeke munthu wokufa ndi njala, komanso katundu ambe kutsika mtengo. Mutati muonesese panopa chimanga chamba kale kutsika mtengo. Panopa chimanga chinali chama 75 kuti muone mtown mupeza kuti chili 55. Andi chimanga chachitsika. Pachani chimanga chokutsika. Konditu akamati boma limene anthu akulifuna. Boma akamati kulifuna ku Europe kumene, ku England kumene. Akati chipani china chikulubwera. Stock exchange awo imavomera. Zonse zimavomereza kuti umapezona kuti pamene paja ma interest rates bwino zonse zamba kuyenda bwino chichonse chamba kuyenda. Chimodzi chichitika pano. I can tell you even black market, ma dollars. Black market rate ija ikutsika ifanye chani. DPP simapanga chibwana. Ifeyo we don't trade over people's lives. Kuti mkapanga sabotage ya MCP. Trade over people's lives. Manifestation. Ngati anthu apanga hodi chimanga ndi yankhuleso pano. Ena apanga hodi chimanga. Ngati anthu apanga hodi chimanga chimene chanyerera. Chimanga chimene chachigulisa 30,000 pathumba. Because pricing ikutsika panopa and a president analumbire and just wait what will happen akangolumbira panopa chimene cho anthu chimanga chigulisa 30,000 achiluluke chimanga yo asapange hodi. What people do is they hold the maize in anticipation for akuti kutadza gulise pa profit kuzuku kuseretsa moyo wa Malawi kutadza pange ndi ndalama zochuluka pa moyo wa Malawi. Chimanga chimene cho atulutsiretu and I'm telling you boma la DPP silimase local dollars akali mu banking system ape. That's why timanena kuti ndalama tu zili mwale konkuno koma kuti anthu amazipanga mismanage amaziononga komanso samatha kudziwa kuno kuti ngapange bwanji. Audi ni DPP mapanga sabotage. Tipanga sabotage bwanji. Sitingapange sabotage. Koma kuti no policy, let me tell you, akati kusintha boma imafunika zipaka chonje. Policy shift akudziona kuti DPP mekubweramu zanjala ife silimajeza. Silimakambira naso. Uzafetereza so simafuna makambirana so makagula so kumabuchara ayi. Ife timapanga zinthu zona kuti Amalawi akasangalale. Ndi anthu akudziona kuti DPP abwera. Tisunge chimanga. Tichigulise chifaza kulisa mwalosi. I'm telling you, chimanga imene chocho anthu akulisa mwalosi achitairetu pano. Chikhale mitengo itsike, zonse zitsike ngati anthu amapanga hodi asiye zimene zonse because aluza nazo. That money will be wiped out in a few days. Komano kuti tinene kuti timapanga hodi ayi kupanga hodi komano mwina mwake amene achokawo kuti fundo zawo zinali za mtundu wanji amakhala serious kuonesesa kuti a business asamapange zinthu ngati zimene ifa ndikulakwa. So as a government what you do, you intervene into the market. Tekeze chimanga chijathu kuti akusunga chimanga you bring a lot of maize. That's why I know kuti pomafika next week that maize imene akusunga aluza nayo because we are bringing a lot of maize into this country. We are bringing a lot of dollars in this economy, and to the extent that even at black market, the black market, that system will collapse completely. That's why we are the DPP. The DPP in the system. If any fakadaula juma, timaziwa za jumazo. Ukomone panopa IMF ibweraso. Tunena pano. Po IMF jana joka ibweraso. Ma international organizations abweraso. Ma Americans USAID kubweraso. Zonse zizo kubweraso. Let me tell you, boma ililo lapitali. Ziko mwakuti achakwera paka consider defeat. I can tell you, my relationship in the mabu osiana sana labwino. No one wanted my Congress party to continue governing. This men amapanga azunguwa, amapanga jana, amapanga with the support. Chili chose yosama kupasana, chili chose mango kuzunzana, chili chose kusa kupasana. Amafuna kuti jana. Akamane kutufuna kulowetsa regime ina yake komena kusintha amasintha mwanjira ngati zimene zizo kuti Amalawi anthu ajawo asatenge ndi asaveze vote ina yonse vote ijapite kwa chipani pena akuchifuna Malawi. Ndaswanena kuti forex ipezeka, ma donors alipo kale, ma international organizations oti pasandama alipo kale, Africanism as we are talking about, we are speaking now alipo pene pepa. So zichi chose chikuyenda bwino muona in the next 2 weeks
what will happen in this country. Yes, and things have already started happening. Yes, because people have got confidence in the leadership of His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika and his running mate Dr. Jeniasa, as well as the Afford president is going to be the vice president of the nation. Maomaliza mene tukumaliza bana. Amalawi tingonena chonchi maomaliza ineyo makamaka kwa panthanya transition ya kusintha nayo. Mukuchitika zambiri mbomamu anthu pamene achakwera akutuluka Professor Arthur Peter akubwera na period ya 7 days mnandifusa ija anthu akwezerapo mwayo owononga chuma cha boma. Timati tipemphe kuti amene mugwira ntchito za boma gwirani bwino ntchito zanu. Musalolere anthu kuononga katundu, magalimoto a boma, nyumba za boma, anthu asathawitse katundu kumakasinthisa ownership akatundu, kuba katundu wa boma. Pakhale ndalama za boma zovuta mudzamangidwa nazo. Ndiye tikamabweranso kuti tikamamba kuti tikakongolowe kulimbirisa president tiyambira kumafufuza zimenezozo. Tisayambe ndi kukhala kuti kuononga tikhale ndi Malawi. It is a fact that DPP yabwera, MCP yabwera should not be a license to loot the resources belong to Malawians. Tikhala Malawi uja ukhalepo tisamaleni chuma cha boma. Aliyense ogwira ntchito kandi director kandi controlling officer aonesese pa nyengo inoyo kuti asamalire katundu adzayankha ndithu adzayankha andi lamulo ndilopsa kwambiri. Ndi kwa ineyo kwapempha kunena kuti samalirani chuma komanso kwa Malawi wonse nthawi yamba kugwira ntchito ija ndinoyo tindigwireni ntchito. Chifanso tikamango nena kuti ayi mwakuti nthawi ino kunja kuno kulima ndi kumene kubwera kuti tilimireni kuti soseretu tizingodikira kuti fertilizer akhala bwanji. Fa fertilizer tibweretsanso suti kapenanso pakhalanso mavuto a fertilizer akubwera anthu alandiranso fertilizer bwinobwino osatiso mokondera palibe sozoti anthu mapezana kuti kumaberedwa maujeni fertilizer uja mafoni palibe zimenezo zatheratu. Ndiye tingowapempha Malawi nyengo yolima ndiyo mwino tiyambe kulima. Iwo amene agwira ntchito za boma gwirani bwino ntchito osalolera komanso ife makamaka kuchipani kwathu tapempha achinyamata ena amakhala othamanga blood kumene kupeza tala boma kumapano kuopseza anthu Olimbirana migodi tu. Olimbirana migodi zimene sizabwino kumakambirana migodi misika sizabwino yani. Pakhale proper transition ya bwinobwino komanso kuma office kukhalenso proper transition osati anthu azipita makatseka maoffice a anthu kumakapanga chani komanso ngati iwe kudziona kuti sungathe kugwira ntchito ndi boma la DPP kuli bwino ngopanga resign. Ngati pali ma officials ena amene akudziona sangathe kugwira ntchito, their calling was not to save the people of Malawi, their calling was to save a particular party. Amene owasiretu ntchito. We don't have to to whip them kuti asiya angosiratu ntchito pa nyengo inoyo angonyamuka alembe ma resignation letter. Koma zoti aziononga katundu wa boma zotiso anthuso ifeso ngati amene talowa mboma tiziononganso ndi kuwanyoza anthu ena. Iyayi ndimafuna ndipemphe choncho kuti sangalale bwino koma tiyeni tiyambe kugwira ntchito.